Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕййафынц донхӕры доны цухдзинад. Куыд аскъуыддзаг уыдзӕн дзинагайрӕгты проблемон фарст? Ӕвзӕрст ӕрцыд ветеранты советы сӕрдар. Цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд ӕнӕрадон рабадты? Рӕзгӕ фӕлтӕры активон ӕмбӕстагон позици раразмӕ кӕнын скъолатӕ уагъд ӕрцӕудзысты нырыккон историйы уроктӕ. Дзаджджын фынгтӕ, национ хӕринӕгтӕ аразыны сусӕгдзинад ӕмӕ ӕфсинтӕ арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыдысты Знауыры уагъдцӕуӕг цымыдисон мадзалмӕ ӕрбацӕуджытӕ. Бӕрӕгбон уагъд ӕрцыд нӕ республикӕ расидыны бонмӕ ӕмӕ дзы хайад райста нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой цымыдисон концертон программӕйӕ дӕр. Нӕ республикӕ расидыны боны цытӕн Знауыры районы хъӕуты цӕрджытӕ ӕрбамбырд сты бӕрӕгбонон мадзалмӕ. Ам национ къӕбицы хъӕздыгдзинад бӕрӕгӕй зынд фынгтыл. Фӕззыгон дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ, гуыдынтӕ, ирон бӕгӕны ӕмӕ дзыкка. Хъорнисы хъӕуы цӕрӕг ӕрвнӕлдта ӕрдзы хъӕбысы дзыкка аразынмӕ. Нӕ фарстӕн цы сусӕгдзинӕдтӕй пайда кӕны дзыкка аразыны хъуыддаджы нын сдзуапп кодта, зӕгъгӕ, хорз дзыкка рауайы ӕрмӕстдӕр хорз цыхтӕй. Секретишах бочохс санкиздин стежик косорос некколай гицелде дунокан стене пор незмант бодуну джини оззайджин моджина дунайдар. Фӕззӕг у. Мӕнӕ цыдӕриддӕр фынгыл уынут, уыдон иуылдӕр сты нӕхи амал, нӕхи цӕхӕрадӕттӕй. Афтӕ нӕм искусственный ницы ис. Алцыдӕр, концерттӕ дӕр, дыргътӕ дӕр, халсӕрттӕ иуылдӕр сты нӕхи цӕхӕрадӕттӕй. Президент Гаглойты Алан бацыд алы къӕбицмӕ дӕр ӕмӕ раарфӕ кодта, ахӕм бӕрӕгбон аразынмӕ чи фӕкаст, ӕппӕт уыдонӕн. Алы хъӕуӕн дӕр йӕ фынгыл уыд национ хӕринӕгты хицӕн хуызтӕ. Бӕрӕгбон адарддӕр концертон программӕ. 32 азы размӕ республикӕ расидыны тыххӕй рахастӕуыд фӕндон, ӕмӕ нын абон фадат ис ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбон райзӕрдӕ ӕмӕ нӕхи зӕххыл банысан кӕнын, загъта йӕ раныхасы нӕ бӕстӕйы президент. Абон цы бӕрӕгбоны кой кӕнӕм, ӕвсы бӕрӕгбон уыдис Ирыстонӕн йӕ хӕдбардзинадӕн бындуры вӕрын куы райдыдтой Ирыстоны адӕм, ӕвсы къахсӕфтӕй сӕ фыццӕгтӕй сӕ иу. Азтӕ рацыдысты, мӕнӕ сыл нӕхӕдӕг дӕр та сӕ федтам, бирӕ фыдбылызтӕ фӕцыдис мӕ бирӕ фыдӕбоны сӕрты бахъуыди хизын Ирыстоны адӕмы. Районы сӕргълӕууӕг дӕр йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, иумиаг тыхтӕй ӕмӕ стыр патриотикон ӕнкъарӕнтимӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд бӕрӕгбон. Концерты хайад райстой горӕты ӕмӕ районы сфӕлдыстадон ӕмӕ аивадон коллективтӕ. Плитьяна Медойты Ренат, информацийы рауагъд абон. Нӕ бӕстӕ йӕхи цӕттӕ кӕны республикӕ расидыны бонмӕ. Уый нысанӕн хицӕн уынгты автотранспортӕн змӕлыны бар уыдзӕн графикмӕ гӕсгӕ. Милицийы кусджыты ӕрдыгӕй та хъахъхъӕд цӕудзӕн ӕхсӕнадон фӕтк. Фӕтыхджындӕр кӕндзысты стационарон посттӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Республикӕ расидыны боны размӕ театралон фӕзуаты уагъд фӕцӕуынц ӕфсӕддон парады репетицитӕ. Уый фӕстиуӕгӕн Цхинвалы хицӕн уынгтыл рӕстӕгмӕ автотранспортӕн змӕлыны бар нӕ уыдзӕн. 16 ӕмӕ 17 сентябры райсом 9 сахатӕй 13 сахаты онг ӕхгӕд уыдзӕн театралон фӕзуат. 17 ӕмӕ 20 сентябры онг райсомы 9 сахатӕй фӕстӕ ӕфсӕддон колоннӕйы змӕлды рӕстӕджы ӕхгӕд ӕрцӕудзысты Нарты фидауынгӕнджыты Октябры Дзабиты Геннадий Сталины уынгтӕ, 20 сентябры та боны фыццаг ӕмбисы ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн Сталины уынг. Могу отметить, что во время вот этих праздничных мероприятий прилегающая к театральной площади улицы у нас будут перекрыты. И обращаюсь к водителям, гражданам нашей республики, имеющих транспортные средства, чтобы 20 числа не воздержались от передвижения по центру города. Афтӕ ма милицийы кусджытӕ хъахъхъӕндзысты ӕхсӕнадон фӕтк дӕр. Театралон фӕзуаты ӕвӕрд ӕрцӕудзысты контролон уадзӕн пункттӕ, къухы металлодетектортӕй пайда кӕнгӕйӕ. 20 числа у нас в 7 утра перекрывается Театральная площадь, после чего мы проведем саперную разведку с привлечением кинологических служб республики, после чего мы выставим контрольно-пропускные пункты, где нами будут установлены арочные металлодетекторы, через которые мы будем пропускать уже граждан на указанные мероприятия. Бӕрӕгбоны ӕхсӕнадон фӕткмӕ сӕ хъус дардзысты мидхъуыддӕгты органты 200 кусӕгӕй фылдӕр. Фӕндаджы змӕлдмӕ хъус дарыны паддзахадон автоинспекци ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады районты управленитӕ дӕр фӕтыхджындӕр кӕндзысты стационарон посттӕ. Четхъоты Регина, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ахуырад ӕмӕ зонады министрад куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы скъолаты уагъд ӕрцӕудзысты нырыккон историйы уроктӕ. 11 сентябры паддзахадон тырысайы боны ахуырадон уагдӕтты уагъд ӕрцӕудзӕн паддзахадон тырыса хӕрдмӕ сисыны церемони. Уый фӕстӕ ног историйы урокыл ахуыргӕнинӕгтӕн радзурдзысты ирон тырысайы фӕдыл. Ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕ активон ӕмбӕстагон позици раразмӕ кӕнынӕн, банысан кодтой ахуырады министрады. В 12 часов во всех общеобразовательных организациях состоится церемония торжественного поднятия государственного флага Республики Южная Осетия. Также хочу отметить, что администрация образовательных организаций вправе самостоятельно определять категорию участников церемонии. То есть это могут быть обучающиеся, имеющие учебные, спортивные, творческие, общественно значимые достижения по итогам учебного периода. Одновременно с поднятием государственного флага Республики Южная Осетия во всех классах учителя будут проводить уроки, посвященные Дню государственного флага. То есть будут рассказывать о государственных символах Республики Южная Осетия. Ӕвзӕрст ӕрцыд ветеранты советы ног сӕрдар. Ацы бынатмӕ нысан ӕрцыд Хуыбылты Мелитоны фырт Руслан. Ветеранты советы ӕнӕрадон рабадты ӕвзӕрст ӕрцыдысты йӕ хӕдивджытӕ дӕр. Рабадты ма ныхас цыд сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ дарддӕры фӕндтыл. Уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадон организаци Хуссар Ирыстоны ветеранты советы ӕнӕрадон рабадт. Конференцийы хайад райстой 70 делегатӕй фылдӕр. Президиум равзарыны фӕстӕ конференци йӕ куыст райдыдта боны фӕткмӕ гӕсгӕ. Ветеранты советы сӕрдарӕй Хуыбылты Руслан Мелитоны фырты снысан кӕнынмӕ ветерантӕ сразы сты ӕмхъӕлӕсӕй. Афтӕ ма ӕвзӕрст ӕрцыдысты ветеранты советы сӕрдары дыууӕ хӕдивӕджы дӕр: Диаты Георгий Шотайы фырт ӕмӕ Гаглойты Арон Бибойы фырт. Хуыбылты Руслан ныфс бавӕрдта, цы хӕстӕ йыл ӕвӕрд ӕрцыд, уыдон цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кӕндзӕн, уымӕй. Ӕмӕ радзырдта организацийы архайд фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн йӕ зӕрды цы саразын ис, уыдоны фӕдыл. Ветеранты советы ӕнӕрадон рабадты хайад райстой куыд горӕты, афтӕ районты хайадтӕ дӕр. Состав делегатов вполне обеспечивает возможность эффективной работы конференции. Исходя из вышеуказанного, мандатная комиссия предлагает конференции утвердить доклад мандатной комиссии о признании полномочий всех делегатов нашей конференции и принять соответствующее постановление. Делегатты фӕндиӕгтӕ хынцгӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты конкретон сӕйраг мадзӕлттӕ. Фӕнд кӕнынц организацийы архайд сфидар кӕнын ӕмӕ фӕсивӕды патриотон хъомылады фӕдыздӕхӕны архайын. Азӕй-азмӕ ветеранты нымӕц кӕны къаддӕр. Уыдонӕн хъӕуы ӕххуыс кӕнын, аудын ӕмӕ алыварсонӕй сӕ фарсмӕ балӕууын, банысан ӕрцыд ветеранты съезды рабадты. Гӕззаты Елена, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Донхӕры дон цъинагайрӕгты проблемӕтӕй сӕ иу. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ быдыртӕ ныддонхӕр кӕныны иунӕг фӕрӕз у Тирипойнаг къанауы дон, фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг къанауы дон нӕ цӕуы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй проблемӕ иуварс куы нӕ рцӕуа, уӕд сӕ куыстӕн уыдзӕн ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ. Зӕхкусджытимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Хус ӕмӕ тӕвд рӕстӕг кӕй ахаста, уый фӕстиуӕгӕн Цъинагары хъӕуккаг Хуыбылты Маирбегӕн ӕнӕдонӕй хус кӕнын цы халсартӕ байтыдта, уыдон. Уалдзӕджы уый 2 гектарӕй фылдӕр байтыдта нартхор, фӕлӕ фӕстаг 2 мӕйы къӕвда нал ӕруарыд ӕмӕ ныр йӕ тыллӕг сӕфы. Быдыртӕн донхӕр кӕныны иунӕг фӕрӕз у Тъирибойнаг къанауы дон. Фӕлӕ Маирбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр дзӕвгар рӕстӕг къанауы дон нӕ цӕуы. Ӕнӕдонӕй та нартхоры зӕнгтӕ хурмӕ бахус сты ӕмӕ ма тыллӕг радтой, уый дызӕрдыггаг у. Ахӕм сурдумӕ 34 качалкумӕ евӕла фӕлӕ иуеттӕмӕнӕй. Ссыдысты евӕла уыдысты, фӕлӕ бахус сты евӕла. Ӕнхъӕлмӕ кастӕн иу-ссӕдз томмӕ. Кӕд иу 5 сисон, 5, 4 мӕ рдӕг фондзы, уӕддӕр ууыл дӕр ныхъхъӕцын хъӕуы, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Тыллӕг куыд аивӕрзын кӕнӕм, уый нӕ зонӕм. Зайӕгойтӕ хус кӕнынц, зӕхх хурмӕ ныскъуыдта. Донхӕры дон кӕй нӕй ӕмӕ къӕвдатӕ кӕй нӕ уары, уый фӕстиуӕгӕн гӕнӕн ис ӕмӕ тыллӕг ӕнӕхъӕнӕй дӕр фесӕфа. Тыхстӕй зӕгъынц цъинагайраг зӕхкусджытӕ. Уый аххосагмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ нал кусынц сӕ зӕххы фадгуытӕ. Хъӕуы бирӕты фӕндыди, цӕмӕй байтауой. Мӕ не ркӕндзынӕн, гыццыл кӕд дон уыдаид мӕ дзы. Искӕмӕн дӕр аслам аргъӕй хатт йӕ уӕддӕр уыдаид мӕ дзы. Байтыдтаиккой мӕн. Нӕ быдыртӕ гыццыл сындидзой. Нӕ донӕй размӕ нӕ цӕуынц. Ахӕм уавӕрты кусы Гъдулеты хъӕуккаг Мӕргъиты Илья дӕр. Донхӕры доны цухдзинады фӕстиуӕгӕн уый ацаз хъӕзныг тыллӕг нӕ райсдзӕн. Цъӕх-цъӕхид пъамидоры садзӕнтӕ цӕстӕнгасӕн ӕхцондзинад дзӕвгар рӕстӕг нӕ хастой. Тӕвд ӕмӕ хус рӕстӕг кӕй ахаста, уый сыл бандӕвта, сӕ сыфтӕртӕ ныххус сты, иуӕй-иутыл цы пъамидортӕ ӕрзад, уыдон дӕр кӕнӕ бамбыдысты, кӕнӕ та не срӕгъӕд сты. Пъамидор дӕр ныссагътон, 12 000 штук райстон Ленингорӕй сӕлластон, фӕлӕ нӕй. Доны тыххӕй насос дӕр балхӕдтон, цӕмӕй сӕ пъалифати кодтай, фӕлӕ нӕй, дон нӕ рауагътой, насос дӕр нӕ хъуаджы фӕци, сӕ фыдӕбон дӕр нӕ хъуаджы фӕци. Пъамидорӕй дарддӕр ма Илья ныссагъта къабуска, болгайраг цывзы ӕмӕ ӕндӕр халсӕрттӕ. Зӕхкусӕгӕн иунӕг ныфс у йӕ тыллӕг аирвӕзын кӕнынӕн къӕвда куы руарид, уый. Ницы сыл ӕрзади нӕ донӕй. Дон куы уыдаид, мӕ районы фаг точно уыдаид. Мӕхуыдтӕг дӕр ӕлхӕнгӕ кӕнын ирын. Зӕхкусджытӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй Тъирибойнаг къанауы проблемӕ скъуыддзаг куы нӕ рцӕуа, уӕд сӕ куыст у дзӕгъӕлы. Уымӕн ӕмӕ Цъинагар ӕмӕ уымӕ ӕввахс цы хъӕутӕ ис, уыдон ифтонг цӕуынц Тъирибойнаг къаналы донӕй. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Нӕ бӕстӕйы ног историйы нысаниуӕгджындӕр цаутӕ, уыдон фӕдыл абон ныхас цыд зонадон конференцийы. Ацы темӕйы фӕдыл сӕ хъуыдытӕ загътой хицӕн зонадон кусджытӕ. Уыдон сӕйраджыдӕр ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны стратегион райрӕзты фӕдыл. Докладтӕм цымыдисӕй байхъуыста нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла дӕр. Философон зонӕдты кандидат Дзугаты Къоста радзырдта Хуссар Ирыстоны ног историйы нысаниуӕгджындӕр цаутӕ сӕ иуы фӕдыл Хуссар Ирыстоны областон советы адӕмон депутатты ӕнӕрадон сесси, кӕцы уагъд ӕрцыд 1989 азы ноябры мӕйы. Уӕд ист ӕрцыдысты ахсджиаг уынаффӕтӕ, кӕцытӕ аскъуыддзаг кодтой Хуссар Ирыстоны адӕмы дарддӕры хъысмӕт. Но самое главное было решение, вот то, о чем я говорю, что чрезвычайная 12-я сессия Совета народных депутатов Юго-Осетинской автономной области 20-го созыва решает, первое, преобразовать Юго-Осетинскую автономную область в Автономную Советскую Социалистическую Республику. Второе, просить Верховный Совет Грузинской ССР и Верховный Совет СССР рассмотреть вопрос придания Юго-Осетинской автономной области статуса автономной республики. Гуырдзыстоны фӕстаг хъусынгӕнинӕгтӕ НАТО ӕмӕ Тбилис рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ иумӕ цы ӕфсӕддон ахуыртӕ фӕуадзынц, уыдон зынын кӕнынц тыхстдзинад, банысан кодта йӕ доклады Санахъоты Инал. Политологы хъуыдымӕ гӕсгӕ цалынмӕ Гуырдзыстон тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл бадзырд нӕ бафысса, уӕдмӕ махӕн нӕ бон у ӕппӕтмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Многолетний переговорный процесс в Женеве по заключению договора о ненападении между Южной Осетией и Грузией буксует и до сих пор не подписан. Данное обстоятельство на практике означает, что грузино-осетинские отношения балансируют на грани войны. Более того, западноевропейские участники дискуссий заморозили существующий формат женевских дискуссий, создав значительные угрозы безопасности на Южном Кавказе. В этом контексте для Южной Осетии становится очень актуальным вопрос о военной составляющей политики соседней с нами страны, об уровне ее военных расходов и внешнеполитической стратегии в целом. В этом отношении для Южной Осетии серьезную озабоченность представляет продолжающаяся милитаризация Грузии и активизация ее контактов с Североатлантическим альянсом. Зонадон конференци адарддӕр ӕрцыд докладӕй ахӕм темӕйыл Уӕрӕсейаг-хуссарирыстойнаг ахастытӕ Хуссар Ирыстоны суверенитет банымайыны фӕстӕ. Ног историйы хайады зонадон кусӕг Гаглойты Иринӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн ӕмцӕдисон ахастытӕ лӕмбынӕгӕй сахуыр кӕнгӕйӕ, банысан кодта, ӕмархайд конд кӕй цӕуы активонӕй ӕмӕ раст фӕдыздӕхӕны. Я думаю, что поскольку, в общем-то, мы союзники и у нас достаточно тесные отношения, я целенаправленно опустила вопросы, связанные с проблемами вхождения, не вхождения и так далее, потому что они тоже часть российско-юго-осетинских отношений, и мнение российской стороны мы знаем, и, так сказать, как реагирует на это общество. Политикон зонӕдты кандидат Плиты Сосланы доклады ныхас цыд Хуссар Ирыстоны стратегион райрӕзты фӕдыл. Зонадон конференцийы рӕстӕджы дзырд цыд Хуссар Ирыстоны историйы ахуыргӕнӕн чиныджы фӕдыл дӕр. Зонадон кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн дӕр ӕмбырд ӕрцыдысты ӕппӕт ӕрмӕджытӕ дӕр. Бакӕнын ма хъӕуы ӕрмӕстдӕр редакторон куыст ӕмӕ чиныг цӕттӕ уыдзӕн мыхуыры рауадзынмӕ. Биазырты Стелла, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Размӕ абырсын ӕмӕ советты ныхмӕ чи растад, уыцы станицӕтӕ бацахсын. 1920 азы Сырх Ӕфсады ӕндӕр хӕйттимӕ иумӕ ацы барамынд ӕххӕст кодта хуссарирыстойнаг бригадӕ дӕр ӕмӕ номхӕссӕн фесты сӕ хъӕбатырдзинадӕй. Уӕды трагикон цауты рӕстӕджы фӕмард бирӕ ирон хъӕбатыр хӕстонтӕ ӕмӕ сӕ номыл станицӕ Баргустанская ӕвӕрд ӕрцыд цырт дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Уӕрӕсейы Федераци, Стъараполы край, Предгорный район, станицӕ Бургустанская. Ам ис ӕфсымӕрон ингӕн 545 хӕстонӕн ӕмӕ дыккӕгӕм хуссарирыстойнаг бригадӕйы командӕгӕнджытӕн. 102 азы размӕ, 1920 азы сентябры мӕйы ӕмбӕстагон хӕсты рӕстӕджы ацы бынаты цыдысты трагикон цаутӕ, кӕцыты фӕстиуӕгӕн фӕмардысты мингай адӕймӕгтӕ. 1920 азы сентябры мӕйы райдианы Уӕрӕсейы хуссар хайы советты ныхмӕ расидт ӕрцыд гарзджын ныхмӕлӕуд. Йӕ басӕттыны нысанӕн сырхӕфсӕдты ӕндӕр дӕлхӕйттимӕ иумӕ ардӕм ӕрвыст ӕрцыд дыккӕгӕм хуссарирыстойнаг бригада дӕр. Войск для подавления, как я повторюсь, для подавления этого восстания на Северном Кавказе не было боеспособных. И тогда советская власть вспоминает о том, что на территории Владикавказа находятся беженцы, юго-осетинские партизаны. Из них самым срочным образом начинают формировать вторую юго-осетинскую бригаду. Вот. Бригада изначально должна была насчитывать 3000 человек, но, к сожалению, времени для ее полного формирования не было. Поэтому набрали 1550 человек. Дӕлхайы ӕфсӕддонтӕ сӕ фылдӕр уыдысты ирӕттӕ, Хуссар Ирыстоны лигъдонтӕ. Сырх Ӕфсады ӕндӕр хӕйттимӕ иумӕ уыдонӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыд барамынд размӕ абырсын ӕмӕ советты ныхмӕ чи растад, уыцы станицӕтӕ бацахсын. Уӕды цаутӕн ӕвдисӕн чи уыд, уыдон-иу ӕрымысыдысты, ирӕттӕ Урс Ӕфсады ӕрхъулайы бахаугӕйӕ-иу сӕхицӕн фӕндаг кӕй айгӕрстой ӕхсаргӕрдты фӕрцы. Ӕппынӕдзухӕй знаджы нӕмыджы ӕхсты бын уӕвгӕйӕ, ирӕттӕ хъуыды дӕр нӕ кодтой сӕхи уацары раттыныл. Хӕстон архайдтыты рӕстӕджы бригадӕйӕ 1556 хӕстонӕй фӕмард 1233 адӕймаджы. У той войны не было каких-то своих законов, плен старались не брать. Вот, рубка была насмерть. Где похоронены наши бойцы, к сожалению, сегодня мы не можем знать, да. 11 сентябры 1968 азы станицӕ Баргустанская ӕвӕрд ӕрцыд ноджыдӕр иу цырт дыккӕгӕм хуссар-ирыстойнаг бригадӕйы командиртӕ ӕмӕ хӕстонты номыл. Цырт байгом кӕныны церемонийы хайад райстой уӕды тохты ветерантӕ дӕр. В 1968 году приехала делегация из ветеранов второй Юго-Осетинской бригады, и был установлен небольшой памятник станице Бургустанской, где есть надпись о том, что погибло 545 бойцов и командиров второй Юго-Осетинской бригады. Но эта цифра, можно занижена. Смело сказать, что она занижена, да. Она занижена, потому что если читать письмо Александра Джатиева, которое он адресовал в ЦК Компартии Грузии, то погибших было 1300 человек. Бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ Ирыстонӕй рацӕугӕтӕ арӕх ӕрбацӕуынц цырты размӕ. 2002 азы 11 сентябры Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцидыл 100 азы сыхӕсты азы станица Баргустанская аргъуаны уагъд ӕрцыд бакуывд 100 азы размӕ ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл ӕмӕ хӕсты фӕмардуӕвӕг ирон ӕмӕ хъазахъӕгты рухс ном арыны нысанӕн. 2 года назад мы отмечали юбилей, один из таких печальных событий. Это события 20-х годов 20 века, которые происходили 10 и 11 сентября. В эти дни мы также имеем возможность вспомнить те драматичные события, с которых прошло уже 102 года. Эти события, эти уроки прошлого мы, конечно же, обязаны помнить и, конечно же, не должны о них забывать. Ацы аз ирон меценат Уалыты Гелайы ӕххуысӕй культурон цыртдзӕвӕны объекты райдыдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Кусджытӕ фӕнд кӕнынц ӕппӕт куыстытӕ дӕр ноябры мӕймӕ фӕуын. Тыбылты Эльвира, Тъехты Джони, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 7 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 36 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 30, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.